presentation, which is the fifth presentation of the cardiovascular system physiology, we are starting to discuss the cardiac output. Cardiac output is the definition. It is the volume of the blood ejected from each ventricle per minute. كمية الدم اللي بتطلع من كل بطين. احنا عندنا right و left في الدقيقة الواحدة. And the usual resting volume for adult is 5 liter per minute. Approximately 8% من ال body weight per minute. Cardiac output زي ما اتفقنا 5 لتر في الدقيقة varies with the body state of activity. يعني vigorous exercise اللي هي الرياضة العنيفة ممكن تزود الاوتبوت يا ولاد تصل إلى 25 أو 20 لتر في الدقيقة in a person in a good condition up to 35 لتر في الأثليت الناس رياضيين بقى. cardiac output على البودي surface area بنسميها الكاردياك اندكس. يعني لو قسمنا الاوتبوت على السيرفيس اريا بتاعت جسمنا نسميها الكاردياك اندكس. وهنا هتبقى ال 5 لتر على 1.7 سكوير متر، وهنا دي هتساوي تقريبا 3.2 لتر في الدقيقة لكل متر مربع. If we consider the surface area of adult male weighted 70 كيلو جرام واحد و73 من المتر، الكاردياك output is the product of heart rate and stroke volume. اضرب الهارت ريت في الستروك فوليوم يدينا الاوتبوت. الهارت ريت 70، ستروك فوليوم 70 ملي اللي هو الفرق بين الاند دايستوليك والاند سيستوليك، يبقى 70 في 70 ب 4900 حوالي 5 لتر في الدقيقة. The difference between the maximum and resting cardiac output بنسميه cardiac reserve. يبقى cardiac reserve ده definition تاني هو الديفرنس ما بين cardiac output في الريست والcardiac output في الاكسرسايز. أما الإجكشن fraction is commonly used measure of the cardiac performance and it is the ratio of the stroke volume to the end diastolic. وهنا هنقسم الستروك فوليوم على الاند diastolic 70 على 140 تبقى around 50%. تمام. الإجكشن fraction normally 55 or 50%. cardiac output in various conditions. cardiac output ما بتتغيرش، خدوا بالكم constant امتى؟ اثناء السليب والmoderate change in environmental temperature. لو الحرارة اتغيرت moderately. اما الكاردياك output تزيد physiologically بقى في الاكسايتمنت ستيت بتزيد ب 50 ل 100% عشان sympathetic stimulation او exposure to extreme temperature في الهاي temperature عشان skin dilatation، وكمان في الفيري لو temperature cardiac output بتزيد عشان زيادة الماسل تون اللي بيحصل بعملية الشيفرنج يا ولاد مع زيادة في الفينوس ريتيرن ده اللي بيزود الاوتبوت. الايتنج في الفيرست فيو اور افتر ايتنج عشان زيادة الجي اي تي بلاد فلو، وفي الاكسرسايز ممكن تزود الاوتبوت لحد 700%. زي ما قلنا الخمسة ممكن يصل 35 لتر in trained athletes. pregnancy كمان بيزود الاوتبوت عشان زيادة اليوتراين بلاد فلو and placental arteriovenous shunt. طيب هل الكاردياك اوتبوت ممكن تقل؟ كاردياك اوتبوت بتقل في حالات sitting او standing من lying down بيسموه supine position بيقللها بحوالي 20-30%. لكن under normal condition بيحصل immediate compensatory mechanism عن طريق vasoconstriction في الفينز وده يزود الفينوس ريتيرن يقوم يعوض النقص ويعلي الاوتبوت تاني. تقل في حالات الماركد اريزميا اللي هي التاكيكارديا او البراديكارديا. في التاكيكارديا الاوتبوت بتقل عشان shortening of the diastolic period which the cardiac filling occur. لما تتقلل الفترة اللي بيملى فيها البطين يبقى الاوتبوت تقل. كمان في البراديكارديا عن طريق ان ستروك فوليوم زاد it cannot compensate for the decreased heart rate. صحيح الستروك فوليوم هيزيد في البراديكارديا عشان الفيلينج زاد ومط الفنتركل او زود الستريتش، لكن الزياده دي ما بتعوضش النقص اللي حصل في الهارت ريت فبتقل. ثالث سبب بيقلل الاوتبوت in all conditions which destroy the cardiac muscle fiber زي حالات الانفاركشن يا اولاد بعد الشر اللي هي الجلطات القلبيه والحاجات دي. طيب regulation في الاوتبوت. ايه اللي بينظم الكاردياك اوتبوت؟ This is carried out through modification of either stroke volume أو heart rate أو الاتنين مع بعض. أول حاجة مهمة جدا اللي هي الكونتراكتيليتي اللي هي بتلعب على الستروك فوليوم بقى. زيادة الفورس of cardiac contractility أو contraction depend على two independent mechanism. حاجة اسمها intrinsic regulation and this mechanism affect only stroke volume by affecting the contractility and include
heterometric وهوميومتريك auto regulation. الهيتيرومتريك auto regulation اللي هي بتلعب على ستارلينج لو يا ولاد هي ال ability of the cardiac muscle to increase the force of contraction secondary to increase في الاند diastolic volume اللي هو البريلود لو فاكرين، وده بيزود الكونتراكشن leading to increase the stroke volume and output. الميكانيزم ده state أو starts بعد 30 ثانية بعد زيادة الفينوس return. For example muscle exercise مثلا، where at the beginning of exercise there is increase في الفينوس return ولكن الاوتبوت is not increase. احنا قلنا اول 30 ثانيه وبالتالي الهارت is dilated الفنتركل بتاعه to accommodate excess venous return، وده الاند diastolic هيزيد والفورس اوف كونتراكشن هتزيد، ستروك فوليوم يزيد والاوتبوت. الميكانيزم ده has physiological limitation عشان الاوفر ستريتش اوف ذا مايوكارديوم بيدي weakening of the contraction وبيقلل الستروك فوليوم والاوتبوت. اما الفاكتور الثاني اللي هي الهوميومتريك بقى اوت ريجوليشن تعني زياده في الفورس اوف كونتراكشن من غير ما بيحدث تغير في الاند دايستوليك فوليوم، ودي بتبتدي من 2 ل 5 دقائق بعد زياده الفينوس ريتيرن بعد الهيتيرومتريك اوت ريجوليشن يا ولاد. الاند دايستوليك بيرجع للنورمال جراديولي تمام عشان الرابيد بامب اوف ذا بلاد، لكن الفورس اوف كونتراكشن is still high and so the stroke volume still elevated in spite of normal أو slightly decreased in diastolic. وبالتالي stroke volume is elevated at the expense of end systolic. This mechanism بيحصل في prolonged exercise. And this mechanism of increased contractility في حالة الهوميومتريك autoregulation هو سببه زيادة الانترافنتريكولار بريشر نتيجة الانقباض الجامد، وده هيزود الاورتيك بريشر وهيزود الكوروناري فلو، وده طبعا produced by زياده في الاند diastolic and increased contractility during the heterometric autoregulation. طبعا الهوميومتريك autoregulation موجوده as long as the venous return is elevated. This mechanism is lost امتى اللي هو الهوميومتريك ده في حالات الكاردياك فيلير او الهارت فيلير. and الهيتيرومتريك هو ال only mechanism دلوقتي في الكنترول للاوتبوت in cardiac failure اللي هي failure of the heart to pump enough blood to satisfy the body needs. However, in certain circumstances or situation or condition, muscle exercise where the heterometric or homeometric autoregulation operate at the same time for a long time to maintain أو to accommodate market increase or to produce market increase in stroke volume, although the heterometric mechanism starts first. Extrinsic regulation حاجات بقى من بره تنظم الاوتبوت. This mechanism affects stroke volume heart rate. مثلا autonomic nervous system sympathetic هيزود الاوتبوت عشان زياده الهارت ريت positive chronotropic وزياده الكونتراكتيليتي positive inotropic والفينو constriction which increase venous return and filling of the heart. عكسه الباراسمباثيك decrease الاوتبوت عن طريق نقص الهارت ريت و minimal effect on the myocardial contractility. اما الكيميكال فاكتورز كل دي اكسترينسيك. عندنا الكيميكالز زي زياده الاوتبوت هتدي هايبر افكتيف هارت طبعا، كاتيكولامين هتزود السايكليك ام بي ويزود الكالسيوم انفلكس، ديجيتالس اللي هو الديجوكسين قلنا قبل كده في البروبرتيز اوف ذا هارت هيزود الاوتبوت. وفي حالات الهارت فيلير بنستخدمه كدراج باي increasing release of calcium and force of contraction. تايروكسين بيزود الريت والفورس اوف كونتراكشن وعن طريق stimulation of the metabolites او metabolic rate و stimulation of SA node كمان والcardiac muscle وده كله enhance sympathetic effect of the heart. xanthine derivatives الناس اللي بتشرب كافيين قهوه وشاي كتير وكولا وكلام من ده inhibit الفوسفودايستريز which hydrolyze cyclic MP وبالتالي هيزود السايكليك MP ويزود الكالسيوم influx. فالسلايد الثامن chemicals that decrease بقى الاوتبوت وتدي hypo effective heart. خدوا بالكم hypoxia hypercapnia زياده ال CO2 acidosis electrolyte imbalance ischemia وبكتيريال توكسين زي التايفويد كينيدينز بيعمل cardiac depression والكلوروفورم ده حاجات التخدير القديمه وسيفير malnutrition زي الانيميا وفيتامين بي deficiency الناس اللي بيجي لهم بيري. اما الفاكتور الثاني اللي هو الهارت ريت
هنا provided ان الفينوس ريتيرن ثابت mild and moderate increase في الهارت ريت او تغيرات يعني من 60 ل 160 doesn't affect الاوتبوت ولكنها affect stroke volume inversely. خدوا بالكم بقى من الموضوع ده. طيب زيادة الريت اللي هي الهارت ريت produce shortening في الكاردياك diastole أو diastolic period بالتالي decreasing the filling of the ventricle و decrease stroke volume and vice versa. أما لو حصل marked increase في الهارت ريت هنا بقى الهارت ريت بيقلل الاوتبوت عشان marked shortening of the diastolic period of filling ودي هتدي نقص filling of the ventricle وهنا هيقلل end diastolic volume ويقلل stroke volume والاوتبوت يقلل كمان التايم of the main coronary blood flow. القلب نفسه مش هيلاقي وقت يتغذى فيه يا ولاد وبكده decreasing في الفورس of contractility and consequently بيقلل stroke volume and output. كمان الزيادة في الهارت ريت cannot compensate for marked decrease in stroke volume. اما لو حصل marked بقى decrease في الهارت ريت اقل من 60 احنا قلنا من 60 ل 160 ثابت لو تحت ال 60 هنا although يحدث زيادة في ال time of the diastole and increase the filling of the ventricle and stroke volume the increased stroke volume يا ولاد اللي بيحدث cannot compensate للmarked decrease في الهارت ريت and this occur when the ventricles beat by idioventricular rhythm اللي هو من 25 ل 40. طيب المين arterial blood pressure ده العامل الثالث وده after load. after load هي الفورس against which the heart is contracting أو beating اللي هي زي aortic pressure. When the mean arterial blood pressure بيرتفع is raised the heart pump less amount of blood from it receive for several beats so blood accumulate in the ventricle and the size of the heart بيزيد يا ولاد بيحدث stretch and the distended heart contract more forcibly and output return للnormal previous level. لكن ممكن ده يبقى على حساب الكارديوميجالي بقى تضخم ويحدث left ventricle hypertrophy وقد يؤدي في المستقبل لإسكيميا ويؤدي إلى infarction وبالتالي لازم اللي عنده hypertension ما يعتمدش على حتة الكومبنسيشن وياخد علاج للضغط. Conversely لما المين blood pressure is reduced output بترتفع transiently يعني temporarily ولكن السايز of the heart بيقل وبالتالي الاوتبوت بترجع تاني تقل to its previous constant level. فاكتور الرابع اللي بيأثر في الاوتبوت يا ولاد هو اللي بنسميه الفينوس ريتيرن او البريلود. Venous return أو preload هنا it is the most important factor controlling the cardiac output as the heart adjusts itself in order to keep the output equal to venous return. الاوتبوت لازم تساوي الفينوس ريتيرن within limit يعني فزيادة الريتيرن هيزود الاند دايستوليك هيزود ستروك فوليوم فاكرين الهيتيرومتريك اوتو ريجوليشن زيادة الفينوس ريتيرن كمان هتزود الهارت ريت والكلام ده خدناه في البامبريدج افكت لو فاكرين البامبريدج ريفلكس وبالتالي زيادة البوث ستروك فوليوم والهارت ريت هيزود الاوتبوت in order to maintain balance between venous return and output. Thank you, my dear precious students.